Ngibele phela indaba kaLuba la. Ekaluba ukuthi ukutheni? Hayi. Ungazenzisi la. Uyakwazi wena wendisa umntwana wena. Wendisa umntwana engafuni. Hayi dadewethu, uLuba wakhetha umendo kulesikolo so wafuna mina ngithini? Uluba ekhetha? Yeah. Ezikhethela umntwana ongakana? Yeah. Na phela ngingise phela mina. Wafuna mina ngithini? Lami ngiyisekazi. Ngiyakwazi ukulungela umntwana mina. Wena lami labe siyakwazi umntwana onefumba ngunesi wena. Dadewethu. Ayisikho. Yikho kulandile khona. ULuba wakhetha umendo kulesikolo. Yikho khona. So wena sekaluba untshela ukuthi wena vele awukhathali ngomntana wakho. Angitsho. Awukhathali ulandwa lokuthi abantu bazakuthini ngabe khona esigabeni. Mina angakhathali lutho. Into olandile la. Nakaluba. Into olandile lapha. Sekaluba. Kathoba njani vele wena? Ngani? Amabhuku lo mendo yikuphi okungcono? Wathi umendo wazendlalela vele phasu ngithunukile. Nxa kwinto elandile la hamba. Ngithe mina. Lindaba ngizayihambela le. Ihambele. Nothi emzini wami. Lapha kukwami la. Antsho umzilo ngwami. Wena ubekwazi ukuthi mina nguyisekazi kaLuba mina ngu-anti kaLuba mina. Suka la. Sekaluba. Ngithe suka la. Uyangiqotha emzini wakho? Yeah. Uyangiqotha emzini wakho wena? Kakhulu. Nakaluba. Amacala reloaded.